Абаҕа түөлбэтэ волейболу өрө тутар. Нэһилиэк түөлбэ аайы араас интэриэстээх. Сунтаар улууһун Абаҕа түөлбэтигэр киэһэ аайы мээчигинэн оонньуу волейбол өрө көтөҕүллэр. Киэһэ 6 чаас буолла. Сунтаар нэһилиэгин Абаҕа түөлбэтин олохтоохторо иккис нүөмэрдээх оскуолаҕа волейболга түмсэллэр. Сатыыр, сатаабат да буол, манна кэлэн холонон, дьарыктанан, ааттаах мээчиктээччилэр буолаллар. Бу дьарыгы сүрүннээччи уонна тэрийээччи Кира Шараборина. Биһиги волейбольный клуб Абаҕаа диэн арыммыппыт, арыйан үлэ оонньообуппут 2015 сылтан. Ити сыллар тухары түөлбэбит аатын көмүскээн сыл аайы комплексно спартакиадаҕа кыттабыт, ситиһиилээхтик призовой место буолабыт, уолаттарбыт былырыын иккис буолбуттара, холобур Биһиги кыргыттар үһүс миэстэ буолбуппут улуус-найга. Раиса Кычкина оҕо төрөтөр балыыһа иэстэрэтэ. Волейболунан үлүһүйэн туран дьарыгырбыта ыраатта. Манна үөрэ-көтө кэлэбин диэн санаатын үллэстэр. Волейбол балаана үчүгэйдик хамныырга, дьарыктанарга, даже били үлэҕэр хамныырга көмөлөһөр. Даже атаҕым ыалдьар да буоллар атахпын умнан туран волейболлуубун. Дьоҕус оскуола саалатыгар элбээтэхтэринэ, алта хамаанда кытта күөн көрсөр үтүө түгэнэ баар буолуон эмиэ сөп. Бэл диэтэр Туойдаах нэһилиэгиттэн кэлэн оонньууллар. Холобур, бүгүн Сунтаар техническай колледжыттан икки уол кэлэн оонньоһор. Неделя үстэ кэлэн дьарыктанабыт, бэйэбитин көрдөрөбүт. Бэйэбит хайдарбытыгар, хайыйбытыгар дьарыктанабыт. Для себя сылдьабын. Онно манна кэлэн дьарыктаан буоллахпына для себя эти любительский диэн баар. Волейбол манна дьарыктаналлар диэн хатта истэккитий хайдахпыт? Ото учуутал быккасаати. Дьэ бу курдук Абаҕа түөлбэ олохтоохторо үгэскэ куолуйбут дьарыктарын сайыннаран, сүүмэрдэммит хамаандаҕа кытта киирсэллэр, спорка саҥа ааттары арыйаллар. Мария Кобелян, Вячеслав Борисов, Саха телевидениетэ Сунтаар.